بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي زين السماء بالكوكب وزين الأرض بالنبات وزين النهار بالشمس وزين الليل بالقمر وزين الشاح بالشهر رمضان ثم صلاة والسلام على سيدنا المرتضى محمد صلى الله عليه وسلم yang telah dikemalallahul lahu al fada'il wal husna wal ihsan wa rafa'allahu bil khulqil akram wa ba'athahu ila sa'iril buldan liy'allimal Di insan dinas salam segala puji kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang mana telah memberikan kesempatan kepada kita hingga kita dapat merasakan Ramadan kali ini tak lupa kita ucapkan salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana oleh beliau telah mengubah moralitas kemanusiaan dari masa jahiliah ke masa islamiah dari alam kebodohan menuju alam berpenuh ilmu pengetahuan seperti yang kita rasakan saat ini seperti yang kita ketahui bulan Ramadan merupakan bulan penuh nikmat penuh keberkahan di mana bulan Ramadan ini segala pintu amal dibuka segala pintu taubat dibuka akan tetapi permisa bahawa kalian ketahui terdapat tiga golongan orang-orang yang tertahan atau tertolak amalannya ketika ia melakukannya di bulan Ramadan. Syekh Sayyid Abdullah bin Muhammad al bin Siddiq al Gumari dalam kitabnya meriwayatkan yang diriwayatkan oleh Ja'far bin Abdul Ja'far bahasanya yang artinya ketika Rasulullah menyuruh untuk datanglah ke mimbar kemudian uh, kami pun hadir ke mimbar Rasulullah pun naik ke tangga mimbar yang pertama Kemudian Rasulullah mengatakan Amin Ketika Rasulullah naik ke tangga kedua Rasulullah mengatakan juga Amin Kemudian ketika Rasulullah ingin naik ke tangga ketiga Rasulullah mengatakan Amin Ketika Rasulullah turun dari mimbar Kami bersuruh bertanya Ya Rasulullah Kami belum pernah mendengar Apa yang telah engkau sampaikan tadi Rasulullah pun berkata Datang kepadaku Jibril Sambil mengatakan Dilaknat orang-orang yang ketika datang bulan Ramadan akan tetapi ia tidak diampuni. Kemudian Rasulullah mengatakan amin. Kemudian Rasulullah malaikat mengatakan dilaknat orang-orang yang ketika namamu disebut mereka tidak berselawat kepadamu. Kemudian aku mengatakan amin. Kemudian Jibril mengatakan dilaknat orang-orang yang kedua orang tuanya berusia lanjut dan hidup bersamanya atau salah satunya akan tetapi ini tidak membuat ia masuk syurga. Pada hadis ini terdapat tiga redaksi atau tiga penjelasan. Yang pertama, ketika Jibril mengatakan dilaknat orang-orang yang ketika datang bulan Ramadan ia tidak diampuni. Di sini menjelaskan apa? Bahwasanya orang ketika dalam datang bulan Ramadan ini dia tidak beribadah bertakwa kepada Allah, akan tetapi ia lalai bermaksiat, tidak melaksanakan ibadah, tidak berpuasa dan sebagainya. Sehingga dia adalah termasuk orang-orang yang merugi Dia termasuk orang-orang yang lalai atas ibadah yang telah Allah memberikan kesempatan kepadanya Kemudian pada redaksi kedua Jibril mengatakan Dilaknat orang-orang yang ketika disebut namamu Akan tetapi ia tidak bersalawat kepadamu Di sini jelaskan bahawa Ketika nama Nabi Muhammad dikatakan Nabi Muhammad Maka kita sebagai umat mukmin Harus mengatakan Sallallahu alaihi wasallam Kama qala Allah, kama qala Allah fi kitabil karim, auzubillahi minasyaitanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya artinya ya wahai orang mukmin, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat kepada nabi. Di sini jelaskan apa? Setingkat sederajat Allah dan para malaikat yang tinggi saja mereka berselawat kepada nabi. Apalagi kita hanya hamba yang hamba yang tidak ada apa-apanya di sisi Allah. Maka wajib kepada kita ketika mendengar kata-kata Muhammad Maka kita melantunkan kalam seperti Sallallahu Alaihi Wasallam Pada redaksi ketiga Kita ketahui bahwasanya Jibril mengatakan Dilaknat orang-orang yang kedua orang tuanya berusia lanjut Dan hidup bersamanya Atau salah satu dari kedua orang tua Akan tetapi ini tidak membuatnya masuk ke dalam surga Menjelaskan bahwa ketika semasa hidupnya dia tidak berbakti kepada Allah tidak berbakti kepada orang tuanya. Dia sibuk sendiri dan orang tuanya sibuk sendiri. Dia tidak melaksanakan apa yang diperintahkan kepada kepada anaknya. Seperti yang kita masyhur kita dengar ketika uh, arti dari firman Allah yang mengatakan wala takul lahumu ufin, wala tanharhuma. Dan di sini mengatakan dilarang kepada kita mengatakan ah. Tapi dalam kitab Ulumul Quran kata Ufin ini tidak hanya berpatokan pada ah akan tetapi ini bermakna pukulan ataupun bentakan atau kata-kata yang lain. Jadi hendaklah kepada kita untuk mengatakan tutur kata yang benar. Kaulang sadida ila auladina kepada walidaina, kepada orang tua kita. Baiklah sidang pemirsa Kultum Cahaya Ramadan yang diramati oleh Allah. Jadi dapat kita ambil kesimpulan bahawasannya Segala perbuatan kebaikan ini, segala perbuatan pada Ramadan ini dapat menjadi tertolak hanya hanya dengan tiga golongan tersebut. Jadi kami harap kepada antum-antum semua, pemirsa sekalian untuk beribadah dengan takwa kepada Allah dan meninggalkan tiga perbuatan atau tiga golongan ini. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.